Kigin ni December 20. Tuni sim ding Matthew a lian 1 a neu 18, 25. Note ka hong nusia ngei kei ding a, ka hong tamasak ngei kei ding hi. Hebrew a lian 13 a neu 5. Khattang kisak hunah hong ompih. Henry David Thoreau in, khuapi i cih pen khattang vive kigawmkhopna mun hi, ci hi. Hih a kammal zatte in thuman hong lak ka sa hi. Ka khangno lai-in la kisate lakah Mr. Lonely, Only the Lonely, Eleanor Rigby cih khattang kisakna late minthang hi. Tununga leitung natpi hun lai pen leitung bup kituam koih hun taktak ahi hi. Tua hunah social media pen khattang hong tangsak lo, kizopna om lo kizopna, connection without relationship khat ahi hi. Khattang kisakna limlim pen leitung bup a huam natnapi khat ahi hi. Matthew in Jesu suahna thu hong gen ciangin, Topa in kamsangpa Isaiah tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi, na ci hi. Nungak khat gantapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel, eite tawh Pasian hong omkhawm cih kiphuak ding hi. Hih thu tawmvei lungngai dih ni. Pasian ei tawh hong omkhawm hi. Jesu a um khempeuh cikmah hunin khattang ngei lo hi. Leitung bup le tawntung a huam innkuan sung mi a suakta i hi hi. Nungzuipi Paul in, note pen a pualam mi, gamdang mite na hi nawn kei uh a, Pasian mite tawh minam khat hita in, Pasian innkuan sung mite na hita uh hi, na ci hi. Note ka hong nusia ngei kei dinga, ka hong tamasak ngei kei ding hi, hong ci tawntung Pasian itna a ngahte i hi hi. Tuni in bangbang na tuak zongin vantung Pa in hong ompih gige hi. Vai haksa na tuah ciangin amah phalin kihuhsak in. Amah nang tawh hong omkhawm hi. Khattang lunglengin na om hiam? Tua bangin nang bek na kisak hun ciangin na koici om ding hiam? Lungdam ing Pa aw, nong ompih manin khattang kisakna om nawn lo hi. Amen.